Ka hoki mai anō tātou ki te auahi nui o te motu, arā, ki te rohe pōti nei o Tāmaki Makaurau mō ā tātou pūrongo pōti 17 i te rā nei. Tokotoru ngā pūkenga e whakapau kaha ana, e whakatangetange riaka ana kia pōtihia rātou hei māngai tōrangapū mō te rohe pōti o Tāmaki Makaurau kia tahuri ake tātou. Pai tū, pai hinga. He kanohi kitea, he ringa raupā. He tangata mō te iwi. If people really want to end poverty, they are going to need the Green Party in government. Kei a mātou ngā kaupapa, ngā kaupapa whare, ngā kaupapa hauora, ngā kaupapa mātauranga. Kotahi tonu te aronga matua o te tokotoru, Arā, ko te torona tapu o Tāmaki Herenga Waka. I am asking for your party vote for the Green Party. We know what Labour and National have done to us over so many years. Kua tawhiti kē tō mātou haerenga mai ki te kore e haere tonu. Tuatahi rā ko Marama Davidson. We have to fix this, we must fix this, and the Green Party has a plan. Engari arā te ahiahi pō i raru ai a Metiria. I love you too. Ā, kei te whai oranga anō ngā kākāriki. We took a hit, her having to resign as a co-leader, her having incredible pressure and harassment because of telling the truth and being a threat to the establishment, we took a hit. But we're, we are determined not to let her sacrifice be in vain. He tīkaro mai i te hunga whai rawa kia whai koha atu ki te hunga pōhara. Koia rā tērā e utu ana i āna ake nama i runga i te takinga nei. We also want to increase the upper tax rate for those earning over 150k, shove it up to 40%, that includes MPs. I would be willing to pay more tax to end the poverty that we don't need to have. Tuarua mai ko te kaipāpāho o mua a Shane Taurima. Kia ora whānau! Kia ora! Koia tērā e taki hoki ana i ngā huarahi mō te hunga kaingakore. Hei aha? Te whero me te kahurangi, tautokohia te paraone, tautokohia tēnei rōpū, te Pāti Māori, kua roa nei e whawhai ana, e tohe ana mō tātou te kaupapa, mō tātou te Māori te kaupapa. Mai rā anō mōhio ai a Taurima ki tēnei mea te manawa kairoke. Kāre ā mātou taputapu, he pōhara rawa. Ōku mātua he ringa raupā, i mahi nui ki te whakatakoto, ki te hora kai ki runga i te tēpu mā mātou, mā ngā tamariki. 12 ōku tau, Ka riro i ahau taku mahi tuatahi. Engari ko te āhuatanga a Jacinda pea hei whakangaromanga mōna. He kanohi hou, he kaihautū hou, ko ngā kaupapa tonu me te, me ngā taera tonu o te rōpū Reipa kei te ōrite tonu, nē? Kei wareware i a tātou he aha te mahi a te Reipa ki a tātou i te tau 2004. Ki te takutai moana, Tērā mahi raupatu a rātou i a tātou me ō tātou mana. Heoi ko Peeni Henare o Reipa te kaitiaki o nāianei o te tūru. E āhua ngenge ana, kāre e kore ko tēnei rēhi pōti, ā, he, he pōti nunui mō te katoa. Hei tāna, kua whakapau wera a ia i tōna mahi. Ā, e whakapono ana au, otirā mātou, ā, o te Rōpū Reipa, me ngā kaitautoko i a au, kua roa rawa e tautoko ana i a au, nō reira, Ko tāku e mea nei, āe. Engari nā te uru atu a Kelvin Davis ki te rārangi kaitono, me whakaaro pea a Hēnare kia hūnuku ia ki tōna kāinga ki Te Tai Tokerau? Koia rā tētahi o ngā kōrero kua puta mai, tēnā pea, tēnā pea. Nā runga i te mōhio, mōhio ana te nuinga, kei Te Tai Tokerau waku waewae, me kī, engari e tika ana te kōrero, A Ngāpuhi, mai Tāmaki ki Te Rerenga Wairua. Hei ngā rā e whā ka kite mai ko wai ka whai pōti ka noho ki tōna torona o. It's now time for our voices to be heard. Vote Shane Taurima, vote Māori. I want people to party vote Green so we can help the Labour be a progressive government. Tēnā, pōti mai. Rīpeka Timutimu, Te Karere.